Ako Bicol. Sinda, kita, ika, ako, Bicol sa Radio DZGB. Ang programang matukar kan mga isyos na nagakaafektar sa kabuhayan kan lambang Bicolano. Inian mataunin linaw sa mga pangyayari sa rehiyon. May pagbakulog sa kapwa Bicolano. Dahilan ta sinda, kita, ika, ako, Bicol. Lunyan, uyan sa indong magkakairibanan sa programang Ika, Sinda, Kita, Ako, Bicol. Sinda kita ika, ako Bicol. Nagtanom ako ning bata sa lagwerta mong magayon. Tigiri paro kong pirmi, aldaw banggi. Ano nang kaugmahan ko sa lagwerta mong mahiwason? Patag na sa kong itinanong matabaon. Han mamunga. Kumusta na kita? Niluto na ni. Brown out? Sinapot na muya. Dari dakulo naman ang lugar ang brown out ngunyan. Maswerte so may supply kan kuryente sa mga oras na ini. Pero di malaso mga nasa brown out mo niyan. Paano ka? Hindi magirilingan sana kita sa Facebook. Anyway, paano hunta yan? Yun na yan ang problema tadigdi sa Albay. Sa lagwerta mong Oriente. tigiri paro. Sige po, ako Bicol program na ini. Aldaw banggi. Ini po ang sendong amigo sa radyo, Al Armario. Ano nang kaugmahan Reporting for duty na po digdi sa programa Kanako Bicol. mong mahiwason? Siyempre ang urugmahan, karantahan, asin, tarabangan. Han mamunga. Urugmahan, pirmi nang dapat kita maugma. Niluto na. So, karantahan ta, Sinapot na muya. nasa semi-finals na ngunyan sa ibang mga probinsya. Tapos naso Sorsogon, tapos naso Masbate, tapos naso Catanduanes. Gari nasa Cam Norte ngunyan sina Ate Sally o Cam Sur. Day ko na iling so, day ko na review so schedule ninda. Pero digdi sa Albay ang semi-finals. Kan karantahan, sabi ni Ate Sally nag-apod sa kuya. Schedule na kita John sa September 1. Bakong August 31, September 1 John. Napig-adjust so schedule. Dyan sa Ayala Malls. Magrilingan tabi kita dyan sa September 1 sa Ayala Malls. Semi-finals na yan. Diyan na mahanap kan mga manggagarana sa tulong category, sa kids category, sa pwede pa kami, at saka sa adult category. Sabi ko lang. So mga garana dyan, malaban naman sa Grand Finals sa Naga City sa September. In honra kay mahal na ina, Nuestra Señora de Piña Francia. Ano po? Diyan yan sa Naga. Tayo yan ang parte kan debosyon man ka na Bicol. At
pon-pon pa sa nabagaan ako Bicol. Talagang parte na kan debosyon tabi kan ako Bicol. Ang pag-kooperar sa aktibidad sa Naga City kay mahal na ina. Kaya yan ang Karantahan Grand Finals, dumantabi yan pigigibo taon-taon. Wanangon yan, pang 10 taon na, kaya sarong dekada na, darakulaon ang premyo. Nin batang Masiswertean magaranangon yan, ha? tamong So adult category sana, pira ito, 50,000. Tigiri paro kumpir Siyempre, sa ibang pang mga kategory, may mga Dracula tabing premyo. Abangan yan sa September ang Grand Finals, dyan sa Naga City. Dyan mag-iringkwentruan na ang anom na mga probinsya kan Bicol sa tulong categories tabi. Patag na sa Kaya magayonon maghiling duman sa Naga, mahiling mo talaga sa mga matitindi ng mga talentado tang karakanta digdi sa Bicol region. niluto Dahil sa karantahan, dakulo na kitang nadidiscovering mga Sinapot talented, nagsisirikat na. kan pagkiri Yan man talaga ang objective kan programang iyan. Para po sa mga kababayan tang Bicolano na talentado. Sige, baka makakonektar kita sa mga official po ka na Bicol. Baka si former Congressman, Executive Director, Attorney Pido Garvin Jr. available lamang, baka makontakta. Tao dyan. And si Congressman Attorney Jill Bungalon. Nagtanom ako nin And at yan, baka makasingit man kita kay Sir Manny Asusano. Si Sir Manny Asusano, iyo po ini an in charge kan mga test the program. banggi Napigi-sponsoran kan ako Bicol. Makuha kita kiditanlit may magayon naman sindang programa, itong diploma program. Patag na sa First time ini na bako sana sa mga dati ng kurso sa TESDA. Kundi ito baga bulan sana ito nagkapirang bulan sana ang mga training sa TESDA. niya Pero ining bagong programa, diploma program, 3 years. 3 years ining kursong ini. Pwede kang maging computer technician. Pwede ka sa tourism. Tapos na mga nagkakapirang mga kurso at bigo-offer digdi sa tabang man sa kooperasyon na nagkakapirang private colleges digdi sa Tuya. Lalo na sa Bicol region. Kaya importanteng masabutan tayo nito. Sayang kan mga slots digdi. May libreng allowance ka. Nag-i-eskwela ka na, may libre ka pang allowance. Masiswerte ko niya na mga estudyante yun. Ang panahon taday, nag-i-eskwela kita. Sa diring kayod baga, si Angel, niluto na niya cannot be reached. Iyo. Sinapot na muya Iyo, sige ba, sana try ta si Saro pa, Ate Angel, na makontak. Itong merienda Kung dayon pang tulo si number ni Sir Manny. Kaon mo digi tabi sa kuya Ate Angel kung day makontak sa duwa. Isa lang ta si Sir Manny kung available siya. Kung day si Ate Sally na tangani ma-update kita. Sabi ko Mga informasyon po hali sa ako Bicol. Kumusta na kita? Kumusta tabi sa mga estudyante? Nandakulong pala sa nadismayo kaso. Sige tabi, Happy Ibalong Festival na sana sa mga Tagaligaspi. Kaya sabi ka ni Baka Subago, bako man nga ito Ibalong Festival, Dismayo Festival. Nakulang Dismayo. Nakulang Dismayo na kasudman. Mga estudyante, Rakman. Yaw na si Congressman Jill. Ayaw na tabi ang satuyang Congressman. Sana ko Bicol, Attorney Jill Bungalon. Congressman, magandang lalaki ka pa rin. Magandang umaga. Good morning, Tabi, Padingal. Parinaaga sa imo and sa Gabos na naghihinanyog sa programang Ako Bicol program sa DZGB. Opo, gari malinawon baga sa tuyang signal ngonyan. Haing katabi ngonyan, Kong. Nasa 1st District ka? Or somewhere? Yes, ayaw pa ko nagli sa tabako, dahil
dagos-dagos sa tuyang mga programa asin mga aktibidades digdi po sa Primer Distrito kang Albay. Aram ko man yan, talagang very active kang ngunyan tabi sa mga programa ka na ko Bicol, na bako sana sa First District, kundi sa ibang pang parte kan Bicol Region. Pero siyempre, special sa imo ang First District. Anyway, hiling ko, nadangog ko sa mga bareta sa national, saro katabi sa news source ngunyan kan mga national issues tungkol duman sa mga comment mambaga ni Vice President Manay Sara Duterte tungkol sa budget kan Department of Education. May mga comment ka po tungkol sa issue na yan duman sa national level. Yes, tama ka paningal, because as a legislator, ako po di ko maako sa mga statements niya, with regard to the budget, considering that the Department of Education receives the highest allocation of the budget every year, every year na pigpapasami ang General Appropriations Act. And pigki-question ko lang po, so timing kan sa iyang statement, natatasa na ngunyan pig-raise niya ang mga rason or mga statements na siring kayan. Nakaduwa na po akong taon bilang Vice Chairperson kan Committee on Appropriations, gabos na ahensya kan gobyerno, nagpapasiring po sa Kongreso para i-briefing, as in i-presentar, as in na pong accomplishment, as in ang mga pangaipuan sa budget. But in the 2 years time na ako po perming nag-attendir kang briefing kang Department of Education, never man po siya nag-raise considering na mga statements niya na halimbawa may sa transparency issue, so pigmi-mishandle ang budget ng Department of Education. So I guess there's something malis sa saya pong mga pinagtataram. Kaya nag-react po kita sa kanya pong statement. Gari man sana, ano ang bigibo niya kan siya yaon pa sa pwesto as DepEd Secretary? Parang araw ka ng bottom line tabi congressman kan sa iyang sinasabi. Yes, exactly tabi pading ni comment, ni statement or ni actions kung halimbawa totoo man ang saya pong mga pinagsasabi, di po siya kiginibuhan. Di siya po nag-action sa mga pigsasabi niyang apparently or allegedly problema sa paggamit kan pondo. So, natatangon yan sana. Yan ba dahil sa hinali na sa iya Department of Education. So, iyo po sa mga bagay na pingkomentaryuhan taman po, dahil bako man po siguro fair para po sa samuyang mga mambabatas na perming nakatutok sa pag-disburse, sa paggamit ng mga pondo, and ma-reflect po yan sa bilang mga public officials. Correct. So anyway, ano tabi sa hirarom na pag-analisar nindo, ano ang objective kan sa tuyang Vice Presidente? Itong nagko-comment siya kay mga araw kayan. Well, for me, sa hiling ko tabi, he's trying to be the face of opposition. Yes. Ngunyan baga po na hinalian na siya kay cabinet bilang cabinet secretary, and ngunyan medyo nagiging vocal na siya, and ang mga statements niya po against the administration. So for me, sa hiling ko, she's trying to be the face of the opposition, na kunwari may mga statements laban po sa presenting administrasyon. Correct. Okay. So anyway, aramta, sabot naman iyang kang publiko. So bala ng tao mag-isip kung ano talagang objective ninda. Anyway, talking about DepEd tabi Congressman, sa presente, ano tabi ang nahilingtang mga dapat talaga taong priority as far as DepEd is concerned tabi? Well, number one, inibaga pong low performance kan sa tuya pong mga kaakian.
based on the latest program for International Student Assessment or PISA. Base po digdi sa PISA result, talagang bottom 4 ang sa tuya pong nasyon with respect to the subjects of math, science, and reading comprehension. So, ini pong bagay na ini, supposedly dapat natawan po nin aksyon no ni BP Sara kan siya po nagtukaw bilang DepEd Secretary, pero 2 taon po so nakalipas parang nagiging worse so sa tuya pong naging performance. So saro po yan sa mga dapat tutukan kana bagong Secretary of Department of Education na si Secretary Sani Angara, and we committed no during our budget briefing that we will fully support no the programs and changes in the system of Department of Education na sa pong currently being reviewed as in i-implementar po sa mga masunod na bulan tangani na so areas of concern so mga problema kaya po matawan ng solusyon, agarang solusyon po. Ayun, okay. So, sarap pa tayo sa nahihiling baga, mga feedback sa tuya, base man sa papasyarta dyan sa mga field, kan mga eskwelahan, siyempre, dakula talagang problema tapangon yan, ang mga school rooms, mga additional buildings, tabi, Congressman. Well, tama ka po, tabi Pading-al, no? Because again, nagluwas na naman po yan sa satuya pong ginibong oversight committee meeting no? Sa budget po kang Department of Education that nationwide, igwa pa po ki 122,000 na school buildings na backlog. 122,000? Yes po, Grabe, that is nationwide tabi Pading-al, no? So, saro dapat iyan sa piga-address. In fact, kang nahiling me so sa tuya pong piglalaag na pondo yearly, kumbaga it will take 20 to 25 years just to finish the backlogs. So kay puwan mas dagdagan po so pondo sa tuya pong construction of the new school buildings no to resolve the problem pag-abot po sa backlog sa mga classrooms. And aside from that, duman man po sa mga learning materials, aron kang mga libro and other reading materials, saro pa yan po sa mga problema na dapat tutukan po kan DepEd, no? Although we have the budget, minsan sa implementation po, tabi Pading-al nagkakaproblema. Dahil they po na-utilize ang pondo na sa tama, and minsan may mga may budget, but of course may mga delay sa delivery, saro dyan sa mga rason, sa mga logistical problems. So those are the areas of concern na dapat ma-resolbaran tulos po no kana Department of Education. Dahil ini pong mga pondong ini, this was primarily allocated to purchase reading materials for our students. So dapat makaabot po sa tamang panahon. And anyway, aram taman panagos na anak ko Bicol, maski baga si Congressman Saldico, ini an pigasabi niya paulit-ulit na ang mga programang pang edukasyon saro tabi yan sa priority ngunyan kan ako Bicol. Yes, tama ka, no? And patunay tabi kan Pading-al. We work out na malagan nin pondo. Kada schools division, digdi po sa bilog na Bicol region. Just to give you an example, tabi Pading-al, digdi po sa schools division sa Tabaco City, naglag tabi kita ki 10 million pesos naman po sa MOOE ninda. And napagkasunduan po ang mga maestra na 100,000 pesos by way of the MOOE, i-distribute po sa 50 schools, elementary and secondary. And ini pong mga nakaaging simana, kadakol na pong nagpapasalamat sa muyang mga teachers dahil sa tinawmi pong pondo, napakinabangan po ninda, no? Nagbakal sinda nin mga equipment, aron kan laptop, TV, so iba ginamit po sa pondo sa pagpa-repair kasi na pong mga classrooms, school libraries, and other needs po kan sa tuya pong mga eskwelahan. Ang kinagayon po digdi,
dahil sa equally distributed pondo na 100,000, and sinda na po nag-identify kung ano po ang paggagamitan ka mga pondong itinaw po kang Ako Bicol sa DepEd. O, di ba ka lamang mabawas-bawasan na so pag nagmimirating baga sa General PTA o PTA meeting, ang perming problema so electric fan. Yes. Tama ka tabi pa din dahil as officer sa mga TV, ining laptop na kaipuan ka mga teachers, kay ba man po duman sa mga eskwelahan na binakal po ninda kay pong mga electric fan tangani na mas maging magayon po ang mga classrooms as in na maging komportable po sa mga estudyante. Kaya baga minsan bako naman da PTA, bako naman da Parents Teacher Association. Ang PTA, Ano na da po? ang meaning da, pagtiripon, arambagan. Araw mo, naging issue din yan yung contribution sa PTA. PTA. Pero hopefully the DepEd can address that properly. Opo, pagtiripon, arambagan. Anyway, bako lang tabi mga teachers, nagkapasalamat kaya Congressman, pero talagang ining Ako Bicol, gulpi ang mga estudyanteng nagkapasalamat tabi Congressman. Imagine mo ang mga educational assistants na nindong napigigibo, dakulon nakakagraduar ta mga estudyante, kaya dakulang na pasalamat kan mga estudyante ko niyan, mga suswerte sinda, and siyempre, yaon man ang pasalamat tabi kan mga magurang ninda. Hello. naputol tabi. Ate Angel. Madali sa natabi kong naputol so linya ta. Inabot kita kan time limit sa satuyang interview tabi kay okay, Kong? Hello, Kong? Yes. Opo, naputol kita. Sabi ko, bako sana mga teachers ang nagpapasalamat sa mga feedback na kabut sa tuya. Kundi ini mga pigigiribot ang programa sa mga estudyante, mga education assistants na yan. Dakulonon talaga ang nakakagraduar, dakulon ang natatabangan. Kaya dakulaon man na pasalamat tabi kan mga magurang, kan mga estudyante tabi na natatabangan kan Ako Bicol. Yes, tama ka, padingal, And in fact, porbi ko nga ni sabi na ini pong programa kang AIX, ining Educational Assistance Program, ini po pondo po ini kan tao. And therefore, dapat makaabot po ini sa tuyang mga estudyante. Kami po bilang mga kongresista, kita po so nag-initiate na malagan ining pondo, and kita man po nagiging instrumento para ma-access ninda ining mga programa kang gobyerno arog na nga ni pong educational assistance. Ini sabi ko na siba kaya tabi pading day po sindang aram sa mga existing programs kan sa tuya pong gobyerno, and lalong-lalo na it would be disservice para po sa saenda na igwaning programa sitigwaning pondo sa programa, and day po nakakaabot sa tao. And that's why kita po nag-aatindir kang mga payout, kang mga orientation to let them know the programs of the government para man po inisa sa enda, and ang sa tuya pong kamautan digdi ining mga biyaya, ayuda makaabot po sa tao asin mapakinabangan po ninda. Correct. Okay. So, nakula na bagay tabi yan, Kong. So, unless na may mga gusto ka pa pong mensahe na maot ipaabot sa tuyang mga kababayang Bicolano. Well, as pension nga ni po, kadakol talaga po na ayuda na maabot sa tuya pong mga kapwa Bicolano, ining educational assistance, ini pong AKAP, ining food assistance program sa tuya pong national government, kasi yaw pa dyan so TUPAD, so SLP, so mga iba-ibang kurso sa TESDA, and of course other social services po na sa tuyang pinagtatao. And siguro dakol patabi kita padingal na i-inaugurate na water system. Dahil magayon na bareta dahil halos tarapos na. So naghahalat na po sa barangay na i-turn over po sa saenda. So siguro in the coming weeks, in the coming months, formally i-turn over na po yan sa satuya pong mga barangay officials. Tangani, sinda na po magmanihar as in mag-maintain po kasatuyang solar-powered water system. Aram mo, maswerte ang First District. Ang tubo hali sa national. Kumbaga, pasiring dyan ang direksyon tabi, Congressman, sa First District kan Albay, bako sana sa Bicol Region,
kaya sana ma-appreciate tabi kan mga kababayan mo diyan sa First District kan Albay ang pigigibo nindong esperso sa Ako Bicol and ngapit na panahon lalong magiginabang ang First District kan Albay dahil pasiring diyan ang direksyon kan tubo sa paagi ni Congressman Attorney Jill Bungalon. Yes, and again, as mentioned Kasubago, nagiging instrumento man sa napo kita tabi padingal na ining mga ayuda kan national government na piglalagan tanin pondo makaabot po sa enda and maugman na po ako na mapakinabangan po inininda. Opo, okay. Thank you so much, Congressman. Sige, Thank you tabi. so much. See you tabi, Kong. Salamat Sige, tabi, and Padingal. mabuhay ka. Salamat po Ingat. and good morning. Sige Opo, thank you so much. Ayan po, si Congressman Attorney Jill Bungalon tabi na singit tadig di sa tuyang programa sa mga oras na ini nagatod sa tuya sa oras na anong oras na? Alas 9 na digdi sa programa kan Ako Bicol Orugmahan Karantahan Asin Tarabangan. Okay, sige. Ayan, okay. Sunod-sunod na tabi ang paglaog kan sa tuyang komunikasyon. Ayaw naman sa linya si Congressman, Executive Director, Attorney Pido Garbin tabi sa mga update pa na pigiribong niyan kan mga taga Ako Bicol. Congressman, magandang lalaki ka rin po. Tulad ni Congressman Jill. Maray na ang Good morning. Yaon pa si Kong Jill. Tapos na tapos po. Tapos na. Maray na ang siguro pa sila dyan tabay ang programa ka Ako Bicol Party List. Pasensya na, Kong gari bagong mataka. Oo, naglamay man kita. This is the first time sa ngunya na simana na nagmatakit ang alas 8:30. Parehas kita napirot kita nagpurto ka naman mga dyan sa may Mariawa. Pati ako napirot man ta. Pig-monitor ko sa mga update tabi dyan sa mga hararayong barangay kan Legazpi City. So may problema talaga kita pag abot sa peace and order. Kaya takot lugod sa mga tao kasubang kitabi kong. Yun na yan, no? Mm-hmm. At sa bagay, yun na peace and order situation, pinagsolusyonan Ako Bicol Party List sa paagi kay mga infrastructure program kung saan darakul na bagang tinampo dyan sa Mariawa ang pag-responde sa mga araw ka na bagay madali na sana. In fact, sa inutan lang ang Mariawa siguro barangay na ang Daraga. Opo. Nagkakaag na dyan kikampo bagaal. Sa Talahib. Manganing sa Talahib. Aha. Manganing ang pag-responde sa mga insurgency situation. Harap kang harassment na nangyari kasubang madalion na lang. Mm-hmm. And the good thing about it, Alice, siguro sa presensya as in karaning proximity kay itong kampo as in mga trabahante sa Armed Forces of the Philippines, including the Philippine National Police. Kaya siguro, kumbaga ano lang ito, kumbaga bluff sana. Mm-hmm. Sabi nga ni kan tropa kan army sa Mariawa, nakaorong Kasubago, harassment lang kaya to? Harassment lang. Tama ka. Anyway, importante, ang importante dahil kay nalugadan, dahil kay casualty sa nangyari Kasubangi. Takot lang siyempre kan mga residente. Kasi parang luminabay lang tapos nagpaputok sa mga suspect dahil naman nga nag-respond sa mga army dakulon ngayang harong. Baka ngaya may magkadaramay. Anyway, yun ayan ang parte kan buhay ta. Anyway, tabi ang Ako Bicol, aram ko piga-address ang mga problema tungkol sa pagtios. Yaon dyan ang mga ayuda na padagos tabing pigigibo kan Ako Bicol sa mga barangay. Tama ka. Full stream ahead ang sa tuyang mga ayuda. Mm-hmm. In fact, by next week, baka magpaigwa na payout padit-diit ang EDOC assistance. Kaka-enroll pa lang alagad paidali ta sa submission kang mga list of beneficiaries of EDOC assistance. And sabi ni EDA, ang tuyang coordinator sa EDOC assistance, Sir, we have already submitted substantial
a list of itong mga pangaran sa DSWD. Pangani makapagpuna kita kang payout. Let's see. Baka by Webes, Biyernes, Sabado, magpuna ang payout sa EDUC assistance. Saka, bareta ko, sabi baga kan informasyon, lalo na ni Congressman Saldico, and ika po, minsan nagsabi na plano nindong gibuho ng 10,000, so 5,000 EDUC assistance. Not for all the localities. But may katotohanan dyan, So, we will confirm it by the time na mag-payout. Ayun, okay. Anyway, sa Baka nakula. Tagaligaspi lang, Sa Tagaligaspi lang. Maswerte sa mga Tagaligaspi. Anyway, salamaton maray sa mga ayuda na yan. Dakulon ang mga feedback sa tuya. Kan mga magurang, dakulaon. Tabang talaga yan ang mga EDUC assistance yan. Sabi tangani, masuswerte ang mga estudyante dahil kang panahon ta, dahil man kayan, talagang sakripisyo ang mga magurang ta sa pagpa-eskwela sa tuya. So, dakulaon na bagay tabian. Salamat na maray tabi, Congressman. Thank you man pala sa ayuda na tinaw kasudma sa bako sa ayuda kundi so beneficiaryo kan bangka sa Barangay Maslog. Tama ka, hali kita sa Maslog. Tulong para sira, recipiente kay motorized fiberglass na bangka na kung saan magagamit nila sa hanap buhay sa haluhin ng panahon. Fiberglass dahil nalalapa, kay Paul lang yun daing maintainer as in may kasabay na itong motor or engine. Sabi ko nga niyan, mas kilamang sa kilong lapo-lapo. Padaraan ka. Marunungan lamang kita. Basta na ta, pag naka-istorya ako so mga beneficiaryo, ako na mismo ang maiba ako, maiba pati ako magdagat. Tataw man ako magdagat, akong Wala. Tataw ka pa magbuso. Tatawa ko diyan. Basta sa ibabaw sana. sa mga hirarom na no, dai ta nakaya yan. Anyway, tabi kong aram ko kadakol pang mga ayuda mo niyan, mga programa, mga project na pigigiboan ako Bicol. Bako sana sa ayuda, siyempre parte kan sa tuyang mayor na advokasya, ang edukasyon, salud, infrastruktura, kabuhayan, livelihood trainings and programs. But speaking of the first two major advocacy, ang edukasyon as in salud, makusa na yan mga asistensya, kundi sa edukasyon, we are building more classrooms para mas kakulangan kang mga eskwelahan as in pangangaibo kang mga paratukto as in mga ining mga estudyante matugunan taal nganing maski tapos na sa tuyan termino sa pag-survey hindi ako mag-irari sa classrooms as in may papasa sa mga generasyon. Advokasya sa salud yaon ng legacy hospital ng Pangulo na talagang pinaginguha ni Congressman Saldico mapondohan na sin matapos sa loob 7 taon. So these are institutional programs, projects that will go a long way serving the public, the Bicolanos, the Albayanos, and especially the Ligaspeños. Sabi ko nga maglitiro na kita sa serbisyo publiko. Iyan na mga establishmento na yan will serve as, a beacon light, panalmingan na talagang pag-abot sa serbisyo publiko at mag-isip kita kay programa that will be long-lasting and that will be, inherited and benefited by the next generation. Opo, and papakinabangan iyan kan gabos. Sabi nga ni Congressman Joey Salceda baga, ini ngayong ako Bicol, lalo na ngayon si Attorney Pido, Garbin, PG, talagang haros. Gabos na sektor, digdi sa Legazpi City, inubos na. Kaya ngayon dahil na akong masingitan kan mga ayuda na yan. Kaya maswerte ang mga taga-Legazpi, Kong. Well, siyempre, ang kita, taga-digdi kita, padagos ang satuyang kamautan na magserbi sa namumutan kang syudad, Legazpi. We want the best for our constituency. And we want the best not only for momentarily bako sa panandali ang panahon, but those long-lasting projects that will create a legacy
and will impact the lives of the next generation. And this is our thinking. Ining mga ayuda inihan na kumbaga siyempre nangingibabaw ini dahil ngunyan yung permeng nahihiling ka. But those what we call institutional projects araw kang haven for distressed women and home for the aged and itong children in conflicts with the law center. These are institutional projects. Ining mga hospital na pinagtutugdok ta, mauotan ta na magtugdok yung mga super health center duman sa sur, as in sa northern part ikan sa tuyang syudad. Ang pag-ayos ang problema sa tubig, as in ang problema ta sa Aleco, na apektado ang Davos. Ini ang mga programa na kumbaga pinagtatawan, kinukulahon na atensyon, as in pinaghahanapan solusyon dahil apektado ang Gabos. As in, kung masolusyonan ta, aram ko na dakula ang tataong ginhawa sa kabilugan. Bako saan sa mga Ligas Peños, kundi sa bilog na Albayanos. Aha. Okay. Kung dahil na akong ibang kaputan, kundi may pahabol digding text, ano na ngayaan development kan kaso duman sa Supreme Court? Aram mo ang nagtitiwala kita na ang Korte Suprema, ang 15 hurado kang Korte Suprema, madesisyon na naayon sa batas, as in naayon man sa mga ebidensyang ipinisinta. Remember, Al, kang ginanata so kaso sa Commission on Election, that was unanimous. Binutuhan kang 7 commissioner kang Commission on Election, kadaklan kan mga abogado, na sinagsasabi na kita ang rightful candidate to become the mayor. Tanganing panibagon sa mga nagkasala sa batas sa panahon kang pangangampanya, as in naggasta kang pondo kang gobyerno na dapat gamiton sa pangangampanya. Siring man iuman ng desisyon kang Commission on Audit Al na nagliwas kasuhapon kay Pinal na notice of disallowance sa magagom na like ko na mention na rin ng pangangalagad. Dokumentado yan Al. Opo. So, nagkakasara ko. Commission on Election, Commission on Audit. These are 2 constitutional bodies na kung sa pag-audit ng kwarta, as in panimbagon sa mga nagkasala sa Omnibus Election Code, sarong kumbaga hudyat o sinyales na makusog ang satuyang laban naman sa Korte Suprema kasi no less than the 2 constitutional bodies. Naputol tabi Ate Angel, importanteng maray itong bigasabi ni Kong Pido, pakiridial po at importanteng maray ito kadako na nag-aabang ka yan na development na yan. Ikapaliwanag po ni Congressman Pido tungkol sa status kan kaso man sa Supreme Court na pigalat kan mga Ligas Peño. Kung importante tabi ito kung na pigapaliwanag mo pakidiretso po tungkol sa status kaya na kaso. Wala, pending ang kaso sa Korte Suprema. Pero ang pinagsasabi ko a while ago na sa mga basihan ta, araw kang COMELEC decision and bank which was unanimous in our favor. Araw man kang Commission on Audit findings na sa notice of disallowance pinagsasabi na talagang illegal sa pinag-ibok. Ano nangyari? Jun? Ano nangyari? Naputol sa koneksyon. Napuputol. Bata, importanteng maray itong sasabi-tabi ni Bicol Executive Director APG. Importante po na masabutan tayo ni. Pasensya na po. Nag-cut lang tabi. Kung sabi mo may problema sa connection ta. Okay na po. Sige, padagos mo po. Wala, ulitin ko. COMELEC and bank, unanimous, pabor sa satuya. Commission on Audit findings, nagluwas pa lang kasuhapon kang pinalin ng notice of disallowance,
pinagsabi na illegal so pinaglibo na paggasta ti pondo sa panahon ng pangangampanya. The Solicitor General also favors the decision of the Commission on Election. So ano gusto sabihin? Two constitutional body and so abogado ng gobyerno are all in favor of the decision na dapat kitang magtukaw ng pagka-alkalde. And I think yan sailing po dakulaon na factor na hilingon kang Korte Suprema kasi ng pagdesisyon tanganing finally matawan ni Kitundok as in itaram sa mga ligas peñas as in sa bilog na nasyon ang tunay na pangyayari sa nakaling election kan 2022. So pinapaubayat yan sa Korte Suprema sa matitibay as in matatali na hurado kang Korte Suprema. Because as we always say, truth and justice will always prevail, Al. Opo. Paano po kung day magluwas ang desisyon until filing kan certificate of candidacy sa October? Al, regardless of whether there's a decision or not, kita pa dagos na nagsiserbial. Lemang kita naguntok na magserbi sa mga namumutan ng Ligas Peñas, Albayanos, Bicolanos. But I truly believe that in the exigency of public service and public interest, sa hiling ko, iluluwas yan kang Korte Suprema bago pa mag-filing ang candidacy pag-abot ng Oktubre. Opo, okay. Very clear na tabi, Kong. Salamato na maray. Salamat, Alan, Reynaldo. Opo, ayan, si former Congressman, Executive Director, Attorney Pido Garbin Jr. Tabi sa mga informasyon na nahugot Kanya na pagkaaga digdi sa programa. May 15 minutos pa kita, isisingit si Sir Manny kung available ang linya. Importanteng maintindihan taman so 3 years diploma program. Napig-implement po nga ka nag-Bicol through TESDA na makuha taan linya ni Sir Manny ta siya po ang in charge kayan. Tawagan. Sige. Sige. Tabangan mo ako nini tabi. Hindi, okay. Sige. Pwede naman yun. Walang saksakan. Speaker na lang. Sige, John, tabangan mo lang tabi ako. Okay, senta isa lang. Digdi. Kaputan ko na lang. Ayun, okay. Sige. Ayun na. Hello? Sir Manny? Opo, good morning. Okay, live po mga tugang makakaoron ta po tabi. Okay na ni John? Pwede digdi. Naka-speaker na siya, naka-loudspeaker na siya. Pwede nang i-adjust. Medyo maloya. Manay lang po, Sir Manny, tapi ka-adjust mi so sounds kan cellphone. Pwede. May... Dahil talaga. Maloya. I-volume mo tabi ni Neta. Manay lang sabi, Sir Manny, pika-adjust mi so volume kan sa mo yung connection dyan sa linya mo para ma-update kita. Pakusog-kusugon mo. Maloya digdi sa microphone. Okay. Naka-adjust na. Si Sir Manny, asusano tabi na kontakta kundi maloya ang yan. Saksak, dahil na? Itutok. Ini, di. Saan? Ganyan. Hello, Sir Manny? Ay, good morning, Sir Al. Opo, good morning. Pasensya na po naisturbo mi ika. Tungkol digdi tabi sa 3 years diploma program na pag-implementar through TESDA sa Bicol. Ano po ining 3 years diploma program na nitabi, Sir Manny? Hello? Hello? Sige po. Go ahead po. Okay. Pili po so pag-implementar mo yan with TESDA. Of course, panginginot inikan sa tuyong mga congressman, si Kong Salvi, si Kong Jim, saka of course siya o si Kong Pido, so si Sir Pido sa mga pagsuporta digdi. Ang intention po kay ni 3-year diploma program, Sir Al,
ito pong para duman sa mga gusto sa tuya na magkurso, 4-year courses, o kaya magtrabaho bilang mga supervisor o foreman. Ang laog kay ni Sir Al, kung ikong kukumpara sa mga regular na programa kang TESDA, ang maximum na makukuabot naman pag nagklase ka, pero bagang NC, NC. NC2. National Certificate. Pero po, digdi sa diploma program, minimum po digdi anom na National Certificate. Pero po, dahil sa loob kinikitulong taon ang pagklase po, digdi. Opo. Sa loob po kitulong taon. So, importante digdi na mga gusto digdi mag-enroll, komitido na magtapos ng GAD. Sayang po kang pundo na piga-alokar kang gobyerno kung dahil matatapos. Dahil pati ni Sir Al pwedeng ilipat. Bawa ako nagklase, dahil ako nagtapos, ilipat ko sa imo. Dahil pwede. Dapat tapuson mo talaga. Oo, tapuson. So, yan, ang mga programa ka kung yaon man yan dito. Anong mga kurso? Mga kurso? Pwedeng madagdagan pa ini Sir Al. Sa ngunyan, igwa kita si computer programming and Computer programming? Tourism? Saka diploma in tourism and technology. Kuyan po ini sa pakikipagtabangan sa ini sa Southern Luzon Technological College Foundation. Kunya, igwa po kita SL. Igwa po kita ki 3-year diploma in healthcare services and management. Sa pakikipagtabangan man po ini kan ako Bicol sa Ago Medical and Educational Center. Sa Ago. Ayun. Okay. Sa Ago. Pero baka po madagdagan pa sa mga maabot na panahon, Sir Al, hopefully madagdagan pa para mas dakol na kurso ang mai-kuyan taligday, mai-offer taligday sa ararampan programa. So dakulaon na benepisyo ini sa mga ma-apply po. So may libreng allowance na sinda, may diploma pa after 3 years. Yes. Ang allowance pa si Sir Al, ito dakula. 9,000 kada semester. 9,000? 9,000 every semester? Yes. Iyan po para sa pag-suporta lang yan sa iyang pamasahe, pag-oral daw niyang pag-aibo sa pag-eskwela. Pero po kaiyan, igwa din ini pinag-aapon na instructional material allowance. So kung baga sa pinapod na allowance, ibang scholarship, opo. igwa din po ini 5,000 per semester. Ayun, 5,000 per semester. So total ini Sir Al, 14,000 ang marinisip kining allowance. Imagine mo yan. Imagine mo sa sarong semester 14,000 ang maresibi. Dakulang bagay hello, Sir Manny. Okay. Sige sir. May insurance pa. Okay, si po ang pwedeng mag avail ka tabi Sir Manny. Okay. Ini po, Sir Al, ang pwede mag-avail kayo sa mga high school graduate. Pwede pong sinagraduar sa K-12 bagatang, yan, K-12. Pwede man po sinagraduate sa old curriculum. So, nag-graduate before 2017. So, tayo baga, di pa mag-K-12 ka ito. Iyo mananggad. Pwede pa po sila mag-enroll dito. Oo. Ayun. Tapos, so mga nagtapos po sa AL. Sa ALS. Oo. ALS, ining Alternative Learning School. ALS. Yes. Alternative Learning System kang DepEd. Ayun. Okay. Basta po ang equivalent sa ALS ang ALS Minda, so ALS Minda, senior high school, so equivalent. Ayun. Dapat tapos kang senior high school bago ka maka-avail ka Oo. Ayun. Madawa sa ALS ka nagtapos. Ayun, okay. Di Sir Manny, ano ang dapat gibuhon kan mga ma-apply? So mga ma-apply po, kuyan tabi Sir Al, mag-submit sila kang sa indang biodata na may retrato.
Sa Ako Bicol. Hello? Naputol? Iyo po. Opo, okay. Sa Ako Bicol. Hello? Sa Ako Bicol, masubmit, tabi. Opo. So, Ayun. ang biodata ninda na may picture, Aha. tapos certificate of good moral sa high school diploma. Nagkapiraman sa na pala ang mga requirements. So, puzzle puzzle man sa nasenda, basta graduate ka ng high school. Okay. Anyway, ang ibang detalye ka yan, ihapot na lang naman sa office ka na Ako Bicol or sa imo direkta tabi Sir Manny para kumbaga ma-inform sindang maray, ma-briefing kan mga dapat indang gibuhon. Iyo sabi, Sir Al. Opo. Pag naman po ni Sir Al sa Ako Bicol, hanap po ninda si Rose. Si Rose. Or pwede man po yung Aha. Okay. So basta si Rose ang hanapon Okay. Okay. Anyway, i-endorse na lang sa imo ikaman po ang ma-endorse kayan duman sa SL Ano po? Iyo po. Okay. So Sa Ago. Opo, sa Kasaago. Okay, so nakulaan na bagay tabi ini sagkod no rin tabi ang deadline ka ni Sir Manny. Dahil po dapat nga mabuo na po next week, pero nakuhuran po kita kayo ni sa PESDA, Sir Al. Ang deadline ka po kayo sa Biyernes sa sarong simana. Sa Biyernes. Okay. Kaya may sarong simana pa man na pagpreparar sila. Ayun, okay. So, very clear na tabi yan, Sir Manny, sa mga taga-antabay ta. So, ulit-ulitin man po ini na may pasabot sa publiko basta makipag-coordinate sa naman dyan sa opisina ka na Ako Bicol, anapon si Rose at saka si Sir Manny Asusano. Salamat tabi, Sir Manny. Salamat man po, tabi, Sir Al. Opo, ingat ka dyan sa area mo tabi. Okay, sige tabi, Sir Manny. Ingat. Okay. Thank you so much. Okay, tabi, mga tugang si Sir Manny Asusano ang in charge po kan programang ini na 3 years diploma through Ako Bicol and TESDA. Ayan, magkaklase pala sila dyan sa SL at saka sa Ago Medical School. Kaya dakula ko na bagay ni duman sa mga college tabi so mga day nagpaka-enroll so mga day nagpaka-enroll dyan sa iba-ibang eskwelahan sa kolehiyo. Pwede pa ka maghabol until next week pa ini. Friday. Pasyal sa nakamo dyan sa Ako Bicol, magdara ka mo kan mga requirements na yan, lalo na sa biodata. Di ba pang mga requirements to follow na sana yan, ay importante. Makasabay na ka mo sa sumada, sayang 14,000 June ang ma-receive mong allowance. Masisirte ng mga college nun yan. Kung day ka ngunyan magtapos college ka, uga ka na sana yan June. Uga ka na sana kan estudyante. Na dahil ka makadiskarte na makatapos ngunyan na panahon dahil yaon permi ang ayuda pigtatao kan gobyerno. Imagine mo yan, apwera kan mga educational assistance. Igwa pa kibago naman ngunyan ining 3 years diploma program. Bako sa na training sa TESDA kundi diploma na mismo na magiging armas mo pag abot kang panahon kundi ka ma-apply na kitrabaho. Alay mo, pag abot ka after 3 years naka-apply ka ki mas magayon-gayon na trabaho. Nagkaigwang ka ki sadiring negosyo. Ay, taraman swerte kang tao. Swerte yan basta igwang ka ki determinasyon asin higos. Ay nga si Carlos na Yulo. Si Carlos na Yulo baga. Imagine mo yan, milyonaryo na siya. Milyonaryo na. Kailang pag naging milyonaryo ka na, Jun, nagkakaproblema ka talaga sa kwarta, di. Lingan na ni si Carlos na Yulo. Milyonaryo na pero nagkaproblema sa kwarta ta, bigiriwalaan. Itinanong Marat magad kung daig ang kwarta talaga.
Malibong ang payo mong ding kwarta. Mainit Anyway, iyo po yan ang mga importanteng informasyon na kuha ko niyan. Digdi sa programa ka ng Bicol. Abot na mo yan Pwede naman kita mag Iba dispatch sa dyan ta may mga kuang kapaman dyan, may mga komersyal abangan tabi ang masunod na programa. Si News Director Mardelan, si Father Momoy. Salamat tabi sa mga pag-iriba. Siyempre na Bicol. Nagapos tabi sa digdiman sa laog. Si Jerome, si John, saka si Angel, saka iba pa tabi ng mga pag-iriba digdi. Salamat tono na maray sa saindo pong pag-antabay. Ako po si Alarmario. Thank you, ako Bicol. Sinda Bicolano kita, Bicolano ika, Bicolano ako Bicol. Sa indong nadangog ang sarong oras na programang Ako Bicol. Ini para sa gabos dahilan ta sinda, kita, ika, ako Bicol. Salamat kan sa indong pag-antabay. Sagod sa masunod na Sabado, parehong oras asin istasyon Mabalos. Ako Bicol.